Битарты Ангелинӕйы киноныв «Я здесь» сси Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон кинофестивалы лауреат. Мадзал ацыд Налцыччы. Аргъ ын скодтой хуыздӕр социалон ролик, зӕгъгӕ, номинацийы. Кинонывы ӕвдыст цӕуы иу ӕнӕрхъуыды ракӕнд, хаттӕй куыд расайы хиуӕтты кӕнӕ ӕмбӕлтты фыдбылызы сӕфтмӕ. Аскъуыны хи цард дӕр. Кинокавказ фестиваль арӕзт ӕрцыд ӕртыккаг хатт. Жюрийы уӕнгтӕ ӕркастысты 44 куыстмӕ. Хуыздӕрты схорзӕх кодтой Эльбрус Хохы. Битарты Ангелинӕйы социалон ролик систой республикон газет «Северная Осетия» ӕххуысӕй наркотикты ныхмӕ проект «Перезагрузка»-йы фӕлгӕты.